Nō reira, kei ngā uri whakaheke o Manawa Tuawhiti, tēnā koutou katoa, nau mai ki te karere i tēnei rā nui taioreore. Inarā hoki, koinei te rā o te whakapuakitanga mai o te tahua pūtea a te kāwanatanga mō tēnei tau 2026. Anei pea ngā wāhi o te tahua e hāngai pū ana ki a tātou ngā tāngata whenua o Aotearoa whānui me Te Wai Pounamu, 48 miriona tāra kua whakaritea hei tautoko ake i te toitūtanga o te ao pāpāho Māori mō ngā tau e whā e tū mai nei. Mā tēnei pūtea ngā ratonga pāpāho Māori e āwhina ki te arotau haere ki te matihikotanga, ki te whakaputa hōtaka hou, ki te whakawhanake ake i ngā pūkenga o ngā kaimahi hou me te whakapakari i te rāngai. Koia te pūtea nui o te katoa e hāngai pū ana ki te Māori. Nā, 21 miriona tāra kei te tohaina atu ki te mātauranga kaupapa Māori kia tipu, kia rea. Mā tēnei pūtea te mātauranga kaupapa Māori e whakaū, e whakapūmau, ā, ka tū i tēnei pūtea nei He kāmaka hou, he tiri, he tīrewa hou, ā, hei tautoko ake i te whakawhānuitanga ake o ngā taiao mātauranga kaupapa Māori i te marautanga me te whakawhanaketanga o ngā kaiako. 10 miriona tāra te rahi o te pūtea e haere ana ki te Māori tū, hei roto i ngā tau e rima e tū mai nei. Hei aha, hei whakatutuki i te hiakai o te ao whānui ki te ahurea Māori, ngā toi Māori me ngā pakiwaitara Māori. Mā tēnei pūtea ka kōmanawa ake pea he ara whai hua hou hei āta aruaru atu mā ngā ringatoi, ngā pakihi, ngā hinengaro auaha me ngā kaihoko ki tai o te ao Māori. Mēnā ka whakaaro ake tātou ki te tahua o ngā tau tata nei, kāore tēnei kāwanatanga i te aro nui ki ngā take whare Māori, kia whānau ora, ki te hauora hinengaro o te Māori, tae atu ki ngā ratonga papori Māori. Kei te aro kē tēnei kāwanatanga nei i tēnei tau nei ki te whakaruruhau i te ahurea Māori, i te reo Māori me te whakawhanake hoki i ngā pūkenga o te Māori, kaua ki te whakawhanake me te whakawhānui i ngā kaupapa papori Māori pērā i ngā tahua o ērā atu tau.